zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb mus mloog xov xwm txawv teb chaws uas yog nyob rau ntawm kev sib cav sib ceg nyob rau ntawm Hong Kong uas tau muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm tam sim no uas yog nyob rau teb chaws Chim. Yog li ntawd nyob rau tam sim no txhua leej txhua tus uas hais txog los rau ntawm cov phab nab ngas uas nyob rau ntawm koom xum Ankib kuj tau muaj kev sib cav sib ceg sib ntaus ntxhov quav niab, tsis paub hais los rau ntawm cov niam txiv pej xeem los yog hais txog los rau ntawm cov uas tub ua hauj lwm. Yog li ntawd nyob rau hnub vas xaum dhau los no mas kuj tau ua rau muaj kev kub ntxhov kawg nkaus tau muaj ob as thiv dhau los no, mas nyob rau ntawm cov neeg uas khab npuas pab thuab nyob rau phav phav leej los yog pua pua leej nyob rau ntawm teb chaws Hong Kong ntawm no mas kuj tau muaj kev sib ntaus tau siv phom los yog tias siv a vub ntawd coj los sib ntaus sib tua. Dhau ntawd lawm kuj tau muab ntoo xws li uas yog xyoob los yog tias txhua tsav txhua yam tau coj los sib thawb sib ntaus thiab tau cuam foob pob sib ntaus. Dhau qhov ntawd lawm kuj tau khaws pob zeb sib txawb nrog rau cov tam luaj mas kuj muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau tam sim no cov tam luaj nyob rau Hong Kong kuj tau siv xws li yog ntoo los ua maib qhuab coj mus sib ntaus, thiab dhau ntawd lawm kuj tau muab cov phom uas yog phom tua hluav taws xob xws li coj los tua rau cov neeg uas sib pab thuab coob leej ntau tus ntawd txhawm rau hais tias coj los sib hais. Yog li ntawd tam sim no kuj muaj kev kub ntxhov ntau kawg nkaus li, kuj tau los sib ces lab cas mas tsis sib haum kiag li nyob rau lub sij hawm tam sim no tau muab xyoob coj los sib thawb sib ntaus. Dhau qhov no mas kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus nyob rau ntawm cov tam luaj. Yog li ntawd nyob ze rau ntawm cov hab uas muag khoom ze rau ntawd mas kuj tau ua muaj kev kub ntxhov kawg nkaus rau ntawm txhua txhia txoj kev kuj ua rau tsheb tsis zoo mus li, kuj ua rau thaiv kev tag. Nyob rau lub sij hawm tam sim no mas nyob rau ntawm Chim los yog tias ntawm teb chaws Suav no mas kuj muaj kev sib ntaus sib cav sib ceg xws li tam sim no muaj yawg Simon Sem uas yog ib tug phab nab ngas nyob rau ntawm koom xum Ankib, nws kuj tau los kuaj khum los yog tias tau los hais txog rau ntawm kev sib cav sib ceg yam uas tawv thiab hais kom txhua leej txhua tus tsis txhob sib cav sib ceg li no lawm, vim hais tias nyob rau tam sim no nws kuj tau siv sij hawm los ntev li 15 hnub dhau los no lawm, uas yog hais txog los rau ntawm kev sib cav sib ceg los yog hais tias tau dhau mus ua kev kub ntxhov tau tshwm sim nyob rau ntawm txhua qhov uas yog los rau ntawm qhauj xam mas kuj tau muaj kev hais ntxhov quav niab rau txhua leej txhua tus hais txog los rau ntawm lab npiaj kam koob khoo nyob rau ntawd, poj phais nyob rau ntawm xam tha lab nab mas kuj tsis zoo yim kiag li lawm. Nyob rau tam sim no cov tam luaj cov lab cos los yog tam luaj cov saib xyuas nyob rau ntawm qhov chaw qub ntawd kuj ua rau muaj phib kauv maim ntau qhov hais txog los rau ntawm yawg Sem kuj tau muaj qhov kham khab hais txog los rau ntawm kev ab hais tias nws yog ib qho phib nyob rau ntawm qhov lawv hais txog rau ntawm nws, hais txog los rau ntawm kuaj khum ntawm nws. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas hais txog los rau ntawm maj tab tham kev sib cav sib ceg los rau ntawm cov tub ceev xwm Suav no mas kuj muaj qhuas cin hais txog rau ntawm yawg Sem no. Nws kuj tau poob kas nws tus kheej hais txog ntawm xam yuav los sib hais ntawm niam txiv zej tsoom ntawm yawg Sem. Nws kuj tau tawm nyob rau hauv Facebook uas nyob rau tam sim no mas kuj tau muaj kev kub ntxhov kawg nkaus. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kev pab thuab kuj tau ua kev kub ntxhov tau siv sij hawm los tau ob peb hnub no kuj yog li ntawd tam sim no tau tso yawg Sem nyob rau ntawm Ankib hais txog rau ntawm kev sib cav sib ceg tawm zoo ib yam nkaus qhov qhauj ntawm no ntag. Nyob rau ntawm txoj kev tsheb los yog chaw tsheb los fais nyob rau taib dis ntawd uas yog NTRC nyob rau txhua qhov tau raug kaw tag nrho li lawm vim hais tias tam sim no nyob rau moos Koom Tooj nws yog ib qho chaw uas saib xyuas los yog tias tso cov neeg nyob kub ntxhov thiab cov neeg nyob tuab tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no. Yog li ntawd kuj tau muaj kev sib pab thuab no mas kuj tau ua kev kub ntxhov rau txhua txhia txoj kev ua rau tsheb tsis zoo mus thiab ua rau tib neeg los keej tsis zoo mus thiab. Nyob rau qhov chaw ntawm no kuj tau siv ntau tsav ntau yam coj los sib ntaus. Nyob rau ntawm kev sib pov thaiv no mas nws yog ib qho uas nyob ze rau ntawm sab uas hnub tuaj uas lawv thiaj hais tias nyob rau niam txiv zej tshooj pab xam tib pob tais los yog hais tias kev kub ntxhov nyob rau ntawm txhua leej txhua tus uas hais txog los rau ntawm tsis ntshai kev tuag li. Yog li ntawd lawv thiaj kuj muaj xib xab pes hais txog fam los rau txhua leej txhua tus kom tau paub. Nyob rau lub sij hawm tam sim no nyob rau niam txiv zej tsoom txhua leej txhua tus kuj tseem muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li, ntshe yuav li ntawm ob peb lub hlis mas thiaj yuav tag los rau ntawm kev sib pab thuab nyob rau zaum no, vim hais tias kuj tau muaj kev sib cav sib ceg los txog rau ntawm cov ncej fais nyob rau ntawm txhua qhov chaw, kuj ua rau mas txaus ntshai kawg nkaus li. Ib tsam cov ncej no nws ho tau muaj kev kub ntxhov li cas thiab. Yog li ntawd kuj yog ib qho uas tsis yooj yim kiag. Nyob rau lav thab npas nyob rau ntawm Hong Kong kuj tau yab ywg hais txog hais tias txawm li cas los xij, cov xaum fais fab no nws yog ib qho uas tsuas yog coj los siv kev kas qhob mus nyob rau ntawm lawv hais txog ntawm kev khiav tsheb nyob rau ntawm txhua leej txhua tus niam txiv zej tsoom tsis hais leej twg li, los yog hais tias kev ntsuas los rau ntawm cov huab cua ntuj tshav ntuj nag kom nws tau khuv nab phaj zoo xwb. Qhov no yog ib qho uas hais txog los rau ntawm kev sib cav sib ceg nyob rau ntawm teb chaws Hong Kong los yog hais tias teb chaws Xom Pov Cim. Yog li ntawd, peb sib cog los mloog qhauj no xwb, muaj li cas peb mam rov qab mloog txuas ntxiv.